Сан Да, куьзганах еш йолу гӀала санна хала ду хьоьх лаьцна дешнаш яздан. Дала Шена бен Ӏибадат ма де, дений, нанний дика а хила бохуш, дашал охьаваккха а йиш йоцуш, барамал соввала а йиш йоцуш. Сан Да, ма бекашна вазвина вац хьо сийлахьчу Дала, къам а, мохк а кхиар, къонахий кхиабар коьрта бахьана хьоьга дилларна айина цӀе ю-кх хьан Дала. Сан Да, хьо кертахь волуш кевнна болу гӀуй ца эшар, чиркх байинчул тӀаьхьа ара ладегӀа а ца дезар, ма онда са дара хьо, хьо дӀаваьлча хии-кх хьан бакъдолу дарж. Сан Да, хьоьца шиний хиъна биъна кхача нахана юкъахь лела Ӏамош, сайн меттиг ларъе Ӏамош, доккха Ӏилма дара-кх. Ахь дина дов, ахь со човхавар, тахана боккха пайда а баьлла нахана юкъахь юьхь кӀайчу хӀотта бахьана хили суна, декъала войла хьо везачу Дала. Сан Да, дуьненахь хьо велха а вина ялсамане ваха сатуьйсуш верг дикка хьекъална эшна ву-кх. Делан дозанах доккхах долу доза а хадийна, Дала Ша реза винчу лайшна кечйина ялсамане мах дӀабала безаш ший ца хаар те цунна? Сан Да, дӀаяхана хенан ойла йича доккха дог а долуш, хьайн доьзал дукха а безаш, ма дика тӀетевжийла яра хьо. Массеран а дог эца хаьара-кх хьуна, хӀоранна а хӀун оьшу хаьара-кх хьуна. Сан Да, айса дуьнен чохь йоккхучу хенан цкъа а хьан мах хадалур бац-кх соьга. Сайниг санна дика да варий те цхьанний аьлла вара-кх хьо, войла хьо декъала сийлахьчу Дала. Сан Да, бӀаьрг хих бу сан хьоьх лаьцна дош яздан ваьлча. Ахь со кхио гӀерташ хьегна къа дага а догӀий холчу хӀутту со, Сибрех лайна хало, хьан багара бераллехь ладегӀна хиларна, тахана эхь хета суна сайгахь хало ю ала. Сан Да, хьо мел гӀелвелла чу веача а, ишттанехь кердеанча санна даа дора ахь тхуна шело а, хало а ловш доккхуш хилла долу хьанал рицкъ. Ойла йича Ӏелам стаг вацара хьо, яхь боху хӀума чӀогӀа хилла-кх хьоьгахь. Сан Да, еша а яздан хууш вацара хьо, бакъдолуш, хьехархошна юкъахь, хьоьлла а суна дахарехь чекхвала некъ гойтуш, воккхачуьнца а, жимачуьнца а лела Ӏамош, хьехархо гина ма вац суна. Ма доггах олу ас, со хьан кӀант ву. Сан Да, хьоьх ваьлла дуккха а шераш аренца а даьхна, хьан са долчу дийнахь шахӀадат далош, хьо Далла дуьхьал воьдуш хьуна уллехь со нисваларна хастам бу ас Далла. Сан Да, къинхетамца хьоьга хьаьжча а Дала къобал хилла хьаьж-Ӏумрат яла дӀаязъеш ю аьлла Делера салам-маршалла хиларо, со санна волу къинойн да цӀанвеш, хьол доккху хӀума хир дарий те? Ойла йо-кх ас, хьуна муьтӀахь хилар санна онда болх хила а хилий те олий. Сан Да, дийнахь хьо резавинарг суьйренга вер ма вац, суьйранна хьо резавинарг Ӏуьйренга вер ма вац. Дала шена ялсамане ши неӀ схьайиллиний бен аьлла-кх хьадисехь. Хьо тӀаьхьа а теттина, хӀун Ӏамал йийр яра? Сан Да, Дала диканца бекхам бойла хьуна, сан дозалла, ахь жима волуш соьх баре терра къинхетам терго йойла хьан сийлахьчу Дала.